قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Иншаллагь, бугюн янгы йылыбызны экинчи гюню, Мугьаррам айны 2-си бугюн. Тутгъан оразаларыбызны, Зулгьижжаны ичинде болуп, Мугьаррамны ичинде болуп, тутажакъларын барын да Аллагь къабул этсин. Этген садагъаларыбызны да Аллагь къабул этсин. Аллагьу Таала, я Аллагь, эски йылыбызда этген чакъы гюнагьларыбызны барындан да Аллагь гечсин. Янгы йылыбызда Аллагьу Таала бизге кёмек этсин. Эски йылыбыздан эсе янгы йылны яхшы оьтгермеге, ибадат этмеге савлукъ берсин. Юрегибизге толу иман берсин. Аллагьу Таала, я Аллагь, шайтандан, ону асгеринден бизин къутгъарсын, бу янгы йылны ичинде шайтанны тузакъларына тюшмекликден къутгъарсын. Яманлыкълар даим уьстюбюзде буюруп турагъан нафсибизге, гьавабызгъа мутиъ болмай, Аллагь гёрсетген ёлну къатты тутуп, Аллагьгъа оьр болгъан, сыйлы болгъан ва Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа мутиъ болуп, бу янгы йылыбызны янгы япыракъдан яхшы амаллар булан башламагъа, яхшы амаллар булан оьтгермеге, Аллагьны разилигин алгъан талайлылардан болма Аллагь барыбызгъа насип этсин, я Аллагь, къардашларым. Къардашларым, бугюнгю насигьатыбыз, иншааллагь, болажакъ дюньяны гьакъындан. Дюнья, къардашлар, бир алдатывну еридир, бир заманлыкъны еридир. Дюньягъа Аллагьу Таала бизин чыгъаргъандыр. Неге чыгъаргъанлыгъын оьзю Къуранда Аллагь айтадыр: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Мен инсанланы да, жинлени де яратдым магъа къуллукъ этмек учун, деп айта Къуранда Аллагь. Аллагь бу дюньягъа бизин чыгъаргъан, биз Аллагьгъа къуллукъ этсин деп айтып, къардашлар. Биз дюньягъа берилсин, дюньягъа къуллукъ этсин деп чыгъармагъан. Аллагь оьзюгер къуллукъ этсин, оьзю айтагъан ёлдан юрюсюн деп шу дюньягъа бизин чыгъаргъан. Гьар затны бир маънасы бола. Шу дюньягъа бизин чыкъмакъда оьзюню маънасы Аллагьгъа къуллукъ этмек, Аллагьны разилигин алмакъ, къардашлар. Шуну унутмагъа ярамайбыз. Дюнья оьзю бир алдатывну еридир. Дюнья оьзю бир заманлыкъны еридир. Къуранда Есибиз Аллагь бу дюньягъа мисал гелтире туруп айта, Суратул Кагьфи деп айтагъан сурада: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Бу Къуран аятны маънасы, къардашлар, Аллагьу Таала айта: «Сен, гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, сен ол сени къавумунга, халкъгъа мисал гелтир дюньяны яшавуна. Дюньяны яшаву ошайдыр янгургъа, кёкден агъылагъан, Аллагь тюшюрген янгургъа ошайдыр. О янгур топуракъгъа сингип, топуракъдан арив оьсюмлюклер оьсюп, яшыл болуп, чечек ачып, дагъы безенип, емиш берип турагъан оьсюмлюк. Сонг артда бир къатты ел чыгъып, бары да явгъан янгурланы да къурутуп, оьсюмлюклени де къурутуп, саргъалтып, елни гючлюлюгюнден шо уьстюне оьсюп, шонча арив гёрюнюп турагъан оьсюмлюклер увалып, яйылып, ел уьфюрюп о якъгъа, бу якъгъа, шо топуракъ уьстюндеги оьсюмлюклер ёкъ болуп къала. Шону йимикдир сизин дюньядагъы яшавугъуз», — деп айта. Аллагьу Таала гьар бир затгъа гючю чатадыр. Сизге берилген байлыкъ, дюньяны байлыгъы, алтын, гюмюш, машин, ожакъ, ал-мал деп айта шулар барына, вал-банун, сизин авлетлеригиз, сизге Аллагьу Таала аявлу этип берген, зинатул гьаятид дюнья, шолар барысы да дюнья яшавуну, заманлыкъгъа берилген шу дюньяны бир безендиривлери, бир арив болуп гёрюнеген аривлюклеридир сизин гёзюгюзде. Вал-бакъиятус салихату хайрун инда раббик. Амма яхшы амаллар инсан этеген, шолар Есинг Аллагьны ягъында шолар яхшыдыр. Шо дюньядагъы сени малынг, ожагъынг, орнунг, байлыгъынг, шо чыкъгъан ерни юзюне оьсюп турагъан бир аз чечек ачгъан авлакъгъа янгур явмай туруп хыйлы заман къуруп шо чечеги де, къуруп шо емиши де, артда бир къатты ел чыгъып, чайкъап-чайкъап, уватып, тёгюп, ёкъ этип къоягъан шо авлакъдагъы шо чечеклер, шо оьсюмлюклеге ошайдыр. Шолай бир алдатывну сагъа, гёзюнге арив болуп гёрюнеген, сонг артда шо кепде тас болуп къалагъан затлар, бу дюньядагъы бары да байлыкълар деп айта Къуранда Аллагь. Яхшыдыр сагъа Аллагь янында къайда бередир? Бакъияту салихат. Къалгъан яхшы амаллар. Бакъияту салихатгъа кёбюсю тафсирчилер айта: «Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар, ва ла гьавла ва ла къуввата илла биллагьил алиййил азим», — деп айтагъан калималар, шулар яхшыдыр деп айта. Неге тюгюл эсе, гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Шу тасбигьни бир керен охумакълыкъ дюньядан да, дюньяны ичи толгъан малдан да артыкъдыр», — деп айта, къардашлар. Бакъияту салихатдыр исламны беш де рукнусу: Аллагьны бир этмек, Пайхаммарны гьакъ этмек, беш намазны къылмакъ заманында, Рамазанда оразасын тутмакъ, малны закатын чыгъармакъ, гючю чатгъан адам гьажгъа бармакъ. Муна шулардыр бакъияту салихат, яхшы затлар сизге деп айта башгъа тафсирчилер. Бир-бир Къуранны тафсир этегенлер айта: бакъияту салихатдыр заманында къылынгъан, жамаат булан къылынгъан беш намаз, шондан артыкъ дюньяда ёкъдур деп айта, къардашлар. Муна яхшы зат. Ахыратыбызгъа къазанагъан тасбигь болсун, намаз болсун, этеген ибадат болсун. Шу этилинген ибадат, шолар бузулмажакъ. Шу этилинген ибадат Аллагьны алдында бизге пайда бережек. Шу этген ибадатыбыз дюньяда, жан базарда жан берип, шу дюньядан айрылгъан сонг, шу дюньядагъы бар затыбыз дюньяда къалажакъ. Биз этген амалыбыз бизин женнетге элтеген амалыбыз болажакъ, къардашлар. Шодур деп айта, шо бакъияту салихат хайрун инда раббика, Есинг ягъында яхшыдыр, савабан, савап янында, ва хайрун амала, сен умут этип болагъан яхшылыкълар шо яхшы амалланы ичиндедир. Дюньяны ичинде, сен артындан чабып айланагъан дюньяны ичинде тюгюлдюр деп айта. Къардашлар, бу дюнья шончакъы да эсгик затдыр Аллагьны алдында. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтадыр: «Лав канатид дунья тазину индаллагьи жанагьа баъудатин ав жанагьа тайрин, ма сакъа кафиран мингьа шурбата маин», — деп айта гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам. Эгер де шу яшайгъан дюньяда, дюньяны ичиндеги бары да байлыкъ да оьзю шу дюнья, шу дюнья Аллагь янында бир сюлю жибинни къанаты чакъы авурлугъу бар эди буса, бир жымчыкъны къанаты чакъы сама сыйы, абуру бар эди буса шу дюньяны деп айта, Аллагь оьзюне инанмайгъан капирлеге бир ютгъун этип ичмеге сувну да бермес эди шу дюньяда деп айта. Гёресиз, дюньяны Аллагь муъминге де бере, капирге де бере, къардашлар. Дюнья шончакъы да эсгик зат, Аллагьгъа ончакъы да тарыкъ тюгюл зат дюнья, шу оьзюню душманларына да бере шу дюньяны Аллагь. Амма Аллагь янында шу дюнья бизин алдыбызда сюлю жибинни къанатындан енгил, тарыкъсыз зат боламы? Шончакъы абуру ёкъ йимик, Аллагь янында шу дюньяны абуру ёкъ, къардашлар. Биз буса шончакъы шу эсги дюньяны сюебиз. Шу дюнья саялы нетме де къайырмайбыз, къардашлар. Гьадисде айта чы: «Гьуббу дунья раъсу кулли хатиатин», — деп айта. Дюньяны сюймекликдир бары да гюнагьланы башы деп айта. Адам дюньяны сюйсе, дюньяны бек сюйген заманда ахыратдан эсе ахыратны унута. Ахыратны, оьлюмню унутмакълыкъ, она шо тюгюлмю бары да асиликлени башы, къардашлар? Эгер де биз биле эдик буса, эгер де биз билме чи билебиз, мекенли токъташа эдик буса, къардашлар, шу дюньяда этген амалыбыз ахыратда бизге табушажакъ. Шу дюнья шолай эсгик зат экенлигин мекенли биле эдик буса, къардашлар, шунчакъы бек чапмажакъ эдик шу дюньягъа, къардашлар. Рухул Баян деп айтагъан Къуран тафсирлери бар, Имам Гьакъкъи язгъан, рагьимагьуллагь. Онда гелтире бу дюньяны гьакъындан Иса пайхаммарны вакътисинде болгъан бир агьвалатланы гелтире мисалгъа. Анна Иса алайгьиссалам марра би къарьятин фа иза агьлугьа мавта фил афнияти ват турукъ. Факъала: я маъшарал гьаварийин, инна гьаулаи мату ала сухтин, ва лав мату ала гъайри залика латадафану. Иса пайхаммар оьзюгер мутиъ болгъан къавмуну, гьаварийюн деп айтагъан халкъ да булан бирче бир сапарда барагъан заманда бир юртгъа етишди деп айта. Юртгъа гирген заманда къараса, юрт ичиндеги халкъ бары да къырылып битген. Оьлген барысы да. Бирлери орамларда ятып-ятып оьлюп къалгъан, бирлери авлакъларда ташлангъан, бирлери абзарларында, бирлери уьйлеринде. Юрт ичинде бир сав адам ёкъ, бар халкъ къырылып къалгъан юрт ичинде. Шолай юрт уьстюне гирди деп айта Иса пайхаммар. Гиргенде Иса пайхаммар бек талчыгъып, Айтды деп айта ёлдашларына: «Гьей мени ёлдашларым, шу халкъ барысы да Аллагь оьзлеге бир ачуву чыгъып, Аллагь гьалек этген. Аллагьны ачувун чыгъаргъан берекетсиз, асси къавум болма береди буса шу юртну халкъы, шулар бири оьлген заманда бириси гёмюп, бириси оьлгенде бириси гёмюп, бир-бирин гёмюп шулай юрютежек эди. Гёресиз, булар бары да орам бойда, абзарларда, бавларда, бакъчаларда оьлюп ташлангъан. Шуланы бир Аллагьны ачувун чыгъаргъан болгъан шу къавум, шо саялы Аллагь шуланы гьалек этген», — деп айтды дей. О заман ёлдашлары Иса пайхаммарны тиледи деп айта: «Гьей Иса, кёп ажайып шуланы гьалы, биз гёреген гьал, шуну биз баян этмеге, шуну билмеге кюй ёкъму?» — деп тиледи дей Иса пайхаммар. فسأل ربه, Иса пайхаммар Аллагьгъа сорады деп айта: «Есим Аллагь, шу халкъны, шу юртну не хабары бар, шуну билмеге сюе эдик», — деп айтды. Сонг Аллагь вагьйу этип Иса пайхаммаргъа айтды деп айта: «إذا كان الليل فنادهم فيجيبوك». Гече сен шу халкъгъа багъып къычырарсан: «Гьей, юртну агьлюсю», — деп, шоланы арасында сагъа жавап берегенлер болажакъ оьлгенлер деп айтды. Иса пайхаммар оьлгенлерни тиргизе болгъан Аллагьны къудраты булан. Шолай тилерсен, къычырарсан деп айтды. Гече болгъан заманда булар токътап туруп, Иса пайхаммар къычырды деп айта: «Гьей, юртну къавуму, юртну агьлюсю, оьлгенлер», — деп шолай шолагъа багъып къычырды деп айта. Буланы арасындан бир тавуш гелди деп айта: «لبيك يا روح الله. Тынглайман, буйругъунга мутиъман, гьей Иса пайхаммар», — деп айтып жавап гелди деп айта. Иса пайхаммар айтып сорады деп айта: «Сизин хабарыгъыз недир? Сизин бу гьалыгъызны маънасы недир?» — деп сорады дей. Бу къавум айтды деп айта: «بتنا في عافية وأصبحنا في هاوية». Биз ахшам болгъан заманда ятдыкъ парахат кюйде, бир балагь да ёкъ, бир зат да кюйде ёкъ кюйде ятдыкъ, эртенге барыбыз да гьалек болдукъ деп жавап гелди деп айта. Иса гьалек этмегендир, Аллагь зулмучу тюгюл. Сизге Аллагь не гьукмусун юрютдю, сиз не этеген къавум эдигиз деп сорады. Бу айтды деп айта: «Бизин Аллагь гьалек этди, Аллагь оьзюню адилли гьукмусун бизге етишдирди. Бизин гьалек болмакълыгъыбызны себеби болду биз дюньяны бек сюймеклик», — деп айтды дей. Дюньяны бек сюйме де сюе эдик ва асилик юрютеген халкъгъа мутигь де дюр эдик деп айтды. Иса пайхаммар: «Дюньяны сиз сюймеклик нечик эди? Дюньяны аз-маз да сюймейген адам ёкъ. Сюймеклигигиз нечик эди?» — деп сорады дей. Бу къавум айтды деп айта: «Бизин дюньяны сюймеклигибизни мисалы баласы анасын сюймекге ошай эди», — деп айтды. Баласына анасы геле болса, баласы анасына гиччи яш сююне. Баласын къоюп анасы гетме урунса, яш ону артындан йылай, къыйнала. Шо яш анасын сюегендейин биз де дюньяны сюе эдик. Дюньядан бизге бир азгъына, дюнья бизге алдын бакъдырса, бу юртдагъы халкъ барысы да шогъар сююне эди. Дюнья артын бакъдырып къойса, бираз балагь гелсе малына, матагьына, агьлюсюне, авлетине, шолай бир Аллагьдан сынав гелсе, шолар шо яш анасын гетегенине къыйналагъанда йимик, шу дюньягъа шончакъы да берилген эди деп айтды. Бу къавумгъа нечакъы сен Аллагьны каламын сёйлесенг де, гьакъгъа, гьалалгъа, гертиге чакъырсанг да, олагъа жавап бермей эди. Бир тайпалары бар эди шу юртну ичинде асилик юрютеген, шу асилик юрютегенлеге мутигь бола эди къалгъан халкъ да деп айтды. Муса пайхаммар бу гишиге сорады деп айта, бу оьзюне жавап береген гишиге: «Я, мунда кёп адам бар оьлюп ятгъан, оланы арасындан янгыз сен магъа жавап бердинг, къалгъанлары неге сёйлемей?» — деп сорады дей. Бу гиши айтды деп айта: «Олар сёйлеп болмай, гьей Иса», — деп айтды дей. Олагъа Аллагьу Таала бек къатты, бек рагьмусуз азапны малайиклерин салып, жагьаннамда азап берип тура олагъа. Оланы авзулукълары, авзуна жагьаннамны оту булан авзулукълар, атгъа авзулукъ салгъан кюй бола. Шолай авзуларын тартгъан оланы, жагьаннамны оту къыйнап тура оланы, олар сагъа жавап берип болмай деп айтды. Иса пайхаммар: «Сен нечик жавап берип къалдынг дагъы?» — дегенде, бу гиши айтды деп айта: «Мен борчлу болуп бу халкъ арасында яшай эдим, амма буланы юрюшюне мен рази тюгюл эдим. Дюньяны да сюймей эдим, дюньягъа да бакъмагъан эдим. Шулагъа балагь гелди, шуланы арасында мен де бар эдим, шулар булан бирче магъа да тийди шо балагь», — деп айтды. «Бу сагьат мени гьалым жагьаннамны къабургъасына илинип токътагъанман. Аллагь рагьму этсе, жагьаннамдан мени чыгъарып къоймагъа да бола. Къоркъуп тураман, къачан болгъунча илинип туруп болурман, тюбюмде жагьаннамгъа тюшюп гетип къаларман деп къоркъуп тураман», — деп айтды дей бу гиши. Иса пайхаммарны амру булангъы къавумуна бек ажайып деп айтды дей бу агьвалатлагъа, юрюлюп туруп болгъан затлагъа. Шуну шо кепде хабарлай туруп, шулай яза туруп, шу бизге де етишген, къардашлар, шулай бола ахыратда, къардашлар. Оьзю дюньяны юрютеген къайдасы, Аллагь къоюп тура, къоюп тура, мюгьлет берип тура, заман берип тура, къардашлар. Аллагь зулмучу тюгюл. Биз къачан динибизден эсе дюньябызны кёп артыкъ сюйсек, къардашларым, шо заман биз къаравуллама тарыкъбыз Аллагьны азабын, къардашлар. Шо саялы шу къавумгъа, шу юртну къавумуну яшавун бизин яшавгъа урушдуруп къарамакъ учун, урушдуруп къарамакъ учун, биз урушдуруп къарама тарыкъбыз, къардашлар. Биз де шолайбызмы экен? Шолай бусакъ, эгер де биз шу дюньяда бизге багъып бетин бакъдырса, бизге багъып юрюме башласа, шо гиччи яш анасындан сююнегенде йимик, шу дюньядан биз сююне бусакъ, шу дюнья артын бакъдыргъанлыкъ биз мунгалып токътай бусакъ, къыйналып, шу дюнья бизден гетип къала деп айтып, значит, биз де шу къавумгъа ошайгъан къавумбуз, къардашлар. Бугюн къоюп тура буса Аллагь, мюгьлет берип тура буса, амма ахыратда адилли гьаким Аллагь, шу къавумгъа Аллагь жагьаннамдан авзулукълар да салып, авзуна тартдырып, забаният малайиклер булан азап берип турагъан Аллагь, тангала къыямат гюн болгъанда, дюньядан гетген заманда бизге де шу гьалны гелтирмеге бола, къардашлар. Дюньяны сюймеге ярамай, къардашларым. Дюнья алдатывну еридир. Дюнья заманлыкъны еридир. Дюнья бизин учун яралгъан ер тюгюлдюр, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтып тура: «Ад-дунья жаннатул кафири ва сижнул муъмини». Дюнья капирни женнетидир, дюнья бусурманны туснагъыдыр деп айта, къардашлар. Капирлени женнети дюнья. Муну маънасы, бу гьадисни нечикдир, къардашларым? Капирни женнети дюнья, ахыратгъа урушдургъан заманда. Лап къыйынлыкъда яшавун оьтгерген капир адамны, къардашларым, алып йиберип ахыратда Аллагьу Таала бир аз замангъа жагьаннамгъа чомуп чыгъарып къояр деп айта. Нечикдир гьалынг деген, дюньяда нечик эдинг деген заманда, шонча къыйынлыкъдагъы капир айтар деп айта: «Дюнья нече къыйын буса да, мен шо дюньяда женнетде болгъан экенмен», — деп айтар. Муна шо саялы айта, нече къыйынлыкъда яшай буса да капир адам, шу дюньяда ахыратгъа бакъгъан якъдагъы затгъа урушдургъанда женнетдир деп айта, къардашлар. Шолай къыйынлыкъда яшап турагъан бир бусурман адам, лап дюньяны аввалындан ахырына ерли лап къыйынлы бусурман адамны алып Аллагь бир аз замангъа женнетге гийирип чыгъарып къойса, яда буса бусурманлар арасында лап да яхшы яшавну яшагъан бусурманны, лап яхшы яшавну яшагъан бусурманны женнетге бир мюгьлетге гийирип, артда сораса, дюнья нечик эди деп айтып, шолар бары да айтар деп айта, оьзю дюнья туснакъ болгъан экен деп. Къардашлар, шу дюньяда биз гёреген лап эркин яшавда яшайгъан адамгъа да, бусурман адамгъа женнетге урушдургъанда шу дюнья туснакъдыр, къардашлар. Дюньяны бизге дагъы артыкъ ким танытажакъ, къардашлар? Шуну булан бизге таманлыкъ этмейми танымагъа шу дюньяны? Биревге байлыкъ берилди буса, шо байлыкъ саялыгъа жанын берме тюшмей чи, къардашлар. Шо байлыкъны юрекде сакъламагъа тарыкъ тюгюл. Байлыкъны сакъламагъа тарыкъ кисада. Юрекде Аллагь болмагъа тарыкъ, къардашлар. Шогъар чы бизге уьлгю алмагъа кёп мисаллар бар. Ибрагьим пайхаммар, пайхаммарланы арасында лап да сыйлыларыны бешисини ичине гире. Лап сыйлы пайхаммарланы бириси, къардашларым. Ибрагьим пайхаммаргъа Аллагь: «Сен мени халилимсен, сен мени досумсан», — деп айтып, Халилур Рагьман, рагьмулу Аллагьны досу деп айтагъан ат берилген Ибрагьим пайхаммаргъа. Бугъар Аллагь бу атны берген заманда деп айта, кёкдеги малайиклер шубур-кюбюр арасында юрютдю деп айта. Я Ибрагьим пайхаммаргъа Аллагь: «Мени досумсан», — деп айтды. Аллагьгъа дос нечик болуп бола Ибрагьим пайхаммар? Ону къатынлары бар, ону яшлары бар, ону байлыгъы бар. О байлыкъ булан, къатынлары, яшлары булан машгъуллугъу Аллагьгъа дос болмакъдан муну машгъул этмейми экен? Нечик Аллагьгъа дос болуп бола Ибрагьим пайхаммар, ончакъы байлыгъы бар эди деп айтып, малайиклер шулай сёйледи деп айта, къардашлар. Аллагьу Таала айтды деп айта: «Гьей мени малайиклерим, — деп айтды дей. — О Ибрагьим пайхаммар, олар бары да байлыгъы Ибрагьим пайхаммарны юрегинде тюгюл. Ону юрегинде менден къайры зат ёкъ, — деп айтды Аллагь. — Ибрагьим пайхаммарны юрегинде бир Аллагь бар, Аллагьны разилиги бар. Байлыкъ ону юрегинде тюгюл», — деп айтды дей. Сиз сынамагъа сюе бусагъыз шу сёзню, сиз Ибрагьим пайхаммарны тергеме сюе бусагъыз, ихтиярын беремен, тергегиз деп айтды дей малайиклеге. Малайиклер бары да жыйылып Ибрагьим пайхаммаргъа Жабрайыл малайикни йиберди деп айта Ибрагьим алайгьиссаламны сынамакъ учун. Гелип Жабрайыл малайик бир инсан суратгъа да гирген, къолунда таягъы да бар бир уллу гиши болуп бара. Ибрагьим пайхаммар къараса, бир тёбени уьстюнде олтуруп Аллагьгъа ибадат эте. Тёбени эки янына къараса, бары да байлыгъы Ибрагьим пайхаммарны. Ибрагьим пайхаммарны деп айта, къардашлар, 12 000 къойчу ити бар эди деп айта. Къойчу итлери, къойлагъа къарайгъан. 12 000 бар эди деп айта. 12 000 ити болгъан сонг къойлагъа къарайгъан, къойлары нече болма тарыкъ, оьзюгюз ойлашып къарагъыз деп айта. Шо итлени гьарисини бойнуна алтындан этилген къайыш да, шынжыр да бар эди. Да шону ичине лап абурлу зат да нажас, нажасны бойнуна къыйыша деп айтып, итлени бойнуна такъгъан болгъан алтынны Ибрагьим пайхаммар. Шолай олтуруп Ибрагьим пайхаммар Аллагьгъа къуллукъ этип тура. Жабрайыл малайик инсан сурат, къолунда таягъы, уьстюнде опурагъы гелип Ибрагьим пайхаммаргъа салам да берип сорай: «Гьей, яхшы гиши, – деп айта. Ибрагьим алайгьиссалам муну таныймы? Бу Ибрагьим пайхаммарны таный, озокъда, сынама гелген. «Гьей, яхшы гиши, – деп айта, салам да берип. – Шу байлыкъ, шу маллар, шу тюелер, шу гьайванлар кимникидир?» – деп сорагъан. Ибрагьим пайхаммар айтгъан: «Валлагьи, – деп айтгъан, – шулар бары да Аллагьники, – деп айтгъан. – Тек заманлыкъгъа мени ихтиярыма берген дагъы шоланы Аллагь», – деп. Бу айтгъан, бу сынама гелген Жабрайыл малайик: «Мен бир ёлавчуман, – деп айтгъан, – магъа бир къой сойсанг, ашамагъа къой сояр эдим», – деп айтгъан, – «бир мал». Ибрагьим пайхаммар айтгъан: «Гел, бир Аллагьны эсгер, мен сагъа шу байлыгъынгны уьч пайыны бир пайын беремен», – деп. О заман Жабрайыл малайик тасбигь этди деп айта: «Суббухун къуддус, Раббуна ва Раббул малаикати ва ругь», – деп шу сыйлы тасбигьни этди деп айта. О заман Ибрагьим пайхаммар айтды дей: «Сен гёреген байлыкъны уьч пайыны бир пайы сеники», – деп айтды дей. «Бирдагъы айт, яртысын берейим мен», – деп айтды дей шу тасбигьни. Бирдагъы айтды дей Жабрайыл малайик: «Суббухун къуддус, Раббуна ва Раббул малаикати ва ругь», – деп айтды дей. Ибрагьим пайхаммар айтды деп айта: «Бирдагъы керен айт, шу байлыкъ, шу гёреген чагъы ити, къойчу итлери, къойлары, неси булан барын да сагъа беремен», – деп айтды. Бирдагъы айтды деп айта: «Суббухун къуддус, Раббуна ва Раббул малаикати ва ругь», – деп айтды Ибрагьим пайхаммар. Жабрайыл малайик айтды. Ибрагьим пайхаммар айтды: «Дёртюнчю керен айтсанг, мен оьзюм сагъа къул болуп гелемен», – деп айтды. Дёртюнчю керен бу айтмады деп айта. Бу оьзюню сырын чечди деп айта. «Гьей Ибрагьим, сен гертиден Аллагьны халили экенсен, Аллагьны герти сен досу экенсен. Шунча байлыкъны бирин де сен юрегинг булан байламагъан экенсен. Байлагъан бусанг, сен шуланы барын да магъа бермежек эдинг. Биз малайикланы элчиси болуп мен гелген эдим сени сынамагъа. Сени сынавдан оьтдюнг сен, шуланы да сагъа мен къайтарып беремен», – деп айтды Ибрагьим пайхаммар. О заман Жабрайыл малайик айтды. О заман Ибрагьим пайхаммар жавап берди деп айта: «Гьей Жабрайыл, Аллагьны досу болгъан сонг мен, Аллагь магъа шулай айтды буса, алгьамдулиллагь, Аллагьны досуна къыйышмас этген садагъаны, этген савгъатны къайтарып алмагъа», – деп айтды. «Магъа да тарыкъ тюгюл, мен шуну багъышладым, сен сюйгенинг эт», – деп айтды Ибрагьим пайхаммар Жабрайылгъа. Сонг Аллагьдан вагью гелди деп айта: «Шо байлыкъны алыгъыз, барын да сатыгъыз, сатып шо байлыкъны сиз алыгъыз юртлар, ожакълар, бавлар, араллар, шо гьайванланы да гийирип, пакъыр-мискинлени маслагьатына, шолар ашасын, шолар яшасын деп, шолагъа сиз шуну вакъф этигиз», – деп айтды. Шолай шонча байлыгъын барын да Ибрагьим пайхаммар да, Жабрайыл малайик де къыйышып, шону барын да сатып алып, ожакълар, орнулар, юртлар, авлакълар, араллар, шоланы пакъыр-мискинлеге вакъф этди деп айта, къардашлар. Аллагьны сюегенлени мисалы шулайдыр, къардашлар. Аллагьны сюегенлени мисалы бизин йимик тюгюлдюр. Миллиону бар адамны миллионундан 1000 манат кемисе, кёбюсюню юреги аврума башлай шоланы. Юреги авруп, кёп болмайын да, дюнья саялы къыйналып авруй бу юреги. Ахырат саялы къыйналып юреги авруйгъан адамны гёрсетигиз магъа сиз. Яни кисада, юрекде динни де, Аллагьны да къоймагъа тарыкъ. Шолай этсек биз, Аллагь янында юзюбюз ярыкъ болур. Шолай этмей, бугюн юрютегенде йимик, асси халкъны артына тюшсек биз, гьадисге де къулакъ асмасакъ, Къурангъа да къулакъ асмасакъ, бар затдан шу дюньяны да сюйсек, дюньяны артындан гьавлап чабагъан итлер йимик артына да чапсакъ, къардашлар, артда Аллагьу Таала алып барып бизин жагьаннамгъа ташласа, шо заман биз оьзюбюзден къайры биревню де айыплап болмажакъбыз, къардашлар. Сиз билдигиз, сиз эшитдигиз дюньяны мисалларын Пайхаммар гелтирген, Аллагь гелтирген аятдагъы дюньяны мисалларын, пайхаммарлар алдагъы дюнья булан нечик аралыгъы болгъанлыгъын билдигиз, къардашларым. Билген сонг сизге де, магъа да Аллагь тавфикъ берсин, бир дагъы тилеймен Аллагьгъа, шо байлыкъны кисаде къоюп, юрекге Аллагьны салып, тарыкъ болгъан заманда шо Ибрагьим пайхаммар йимик ва башгъа пайхаммарлар йимик, асгьабалар йимик, шо байлыкъны Аллагь ёлунда харжлама тарыкъ болгъан заманда къыйналмай, къызгъанмай харжлайгъанлардан Аллагь бизин этсин, я Аллагь. Китапда эсгере шу Рухул Баянларда, къардашларым, садагъа этеген, ахырат учун малын харжлайгъан адамны мисалы деп айта. Дюньяда сизин арагъыздагъы бир адам топуракъгъа оьсюмлюкню чачагъан адамны мисалындадыр деп айта. Топуракъгъа оьсюмлюкню чачып, оьсюмлюк гелим гелген сайын адам шолай дагъы да артдырмагъа сюе. Айрокъда гьали о Къаравден якъгъа къарасанг, бар халкъ эте помидорлагъа теплицалар. Бир теплица эте 500 000 манат чыгъарып, ону гелимин гёрген заман къырыйында бир дагъын эте, шолай авруп къалып тура, онар, 20-шар теплицасы бар кёп адамланы. Шолар шо 500 000 манат акъчаны сала шонда, неге? Гелеген оьсюмлюк гелим гелегенин биле. Шону мисалында деп айта, ахырат саялы къазанагъан адам да. Ахыратдагъы къазанчны етгенини кюйде инана буса шо адам, мен этген эдим, бу йылны ичинде 1000 манат садагъа этген эдим, шо таман деп токътамай. Шо ахыратгъа чачыв этип тура. Ахыратны къазанып. Шону мисалындадыр деп айта. Ахыратны чачывун онгарагъан адамлар, къардашлар. Аллагьу Таала шу аз заманлыкъ, уьч гюнлюк дюньяда толу кюйде ахыратыбызгъа къазанагъанлардан Аллагь бизин этсин, я Аллагь. Шу уьч гюнлюк дюньягъа алданып, уллу тавлар чакъы байлыкълар да къазанып, эки-уьч къат уьйлер де къуруп, шоланы да варислерибизге де къоюп, шо тар ярым метрлик къабургъа танавубузну да къаплап, гирген заманда гьёкюнегенлерден Аллагь бизин этмесин, я Аллагь. Шу бугюнден окъ шу ахыратгъа онгарылгъанлардан Аллагь барыбызны да этсин, я Аллагь, къардашларым. Шуну булан насигьатыбызны битдиребиз. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.